chuymampi jichha alwana arunt'asiñäni munata kullakita, jilata, aski chuymampi. Yamakisa arunt'añäni khaysa provincia Ingavi, municipio de Taraco, uksa tuqir arunt'añäni, Radio Comunitaria Tawantinsuyu, niya 25 maranakawa irnaqt'asipkaraki, jupanakar arunt'añäni munasiña chuymampi, jilata Alberto Ramos Canaza juparu, jupaxa locutor, ukhamaw khaysa tuqinxa irnaqt'askaraki, ukhamaraki kawkirinakasa Radio Comunitaria Tawantinsuyu sarantayasipkta, jumanakaw munasiña chuymampi arunt'atäpkta, jilata Eulogio Alejo, ukhamaraki kawkir kullakanakas, jilatanakas, uksa tuqin irnaqt'apxaraktaxa, jumanakaw arunt'atäpxarakta. Uksa tuqiruxa purt'añäniwa, niyakirakiw mä jach'a phunchhäwi amt'ataraki, uksa tuqiru purt'añäni. Ukhamampisa, jallallakipanaya Radio Comunitaria Tawantinsuyu, uksankañäniw jilat kullakanaka. Muy buenos días a todos nuestros hermanos, a todas nuestras hermanas. Abrazos para toda la familia. Comenzamos con la programación de la Comunidad de la Vida a través de nuestro programa El Taypi. Gracias por acompañarnos en esta jornada. Nuestro invitado, el jilata Rudy Chávez. Vamos a estar hablando de las diferentes actividades acerca de la justicia originaria. Así que acompáñenos, por favor, y no se olvide, estamos en las redes sociales, estamos en YouTube, en Facebook, y ahí está el número de nuestro jilata productor. Acompáñenos, por favor. Comadres, compadres, nanakaxa, jiwasanakaxa, yatxatañasawa. Jilat kullakanakaxa, kawkitsa, jupanakaxa mayt'asipxarakiwa, kawkharus luqt'asna, kunas pasitaspa, jiwasax mispast'ayasiñäni, sasaw sasipxarakix. Uk sikt'arakiñäni comadre Gloria Choque ukaru, comadre. Comadrita, jum ist'ayapxita, jum qhanañcht'apxita, kunjamas ukham waxt'asiñ, yaqhipa kawkitanakax khayaxa, kuna lugararaki, khaykataxa, kunarakïpachas, comadre. Ya, comadre. Comadre, anchhitaxa aka pachawicha, pachacha chila, ukaxa sirviwayiwa. Jiwasaru wali, jiwasaru defendiwayas taqpacha hermanonakaru, hermananakaru. Aka awichacha chilaxa, aka awichacha chilaxa, ukhamarakiw apuyt'astuxa. Pachjira awichit, pachjiracha chilaxa. Usutana qullasi, taqi kun qullasix. Ukhamarakiw jach'arayu, wak'arayu utji khaya amstan yaq, aksan yaqharak. Maldición sata uksaxa. Taqpach completo akan utji, qullqi sapitus utjaraki, ispawich ispacha chilas utjaraki. Ukax hermano waliwa, taqpach wawanakatak, taqpach hermanotaki, taqpach hermananakataki. Ukax achilanakax anchhitax wak'acha chila, taqpach achachilanakax sirvistu jiwasanxa, hermanas, hermanos. Ukhamarakiw aka achachilanakax mä maldicionatak apstistu, wali suma. Jiwasax ukar jutawaytanwa, ukhamarakiw clientenakataki, negociotaki, taqi kunatakiw aka pachjira awich pachacha achachila yanapt'i. Ukat aka wawamanakarux, aka achila awichax taqi kuna defendi, usutanakarus defendi. Aka wawamanakarux taqpach wawanakaru munas, ukham aka achachilanakax, ukhamarak Illiman achachilas, Cumbre achachilanakas, Waraqunkir achachilas, taqpach achachilanak, qutax achachilas, Kunturbamanis, ukhamarak yanapt'istu. Jichhax hermanas, nanakax jichhüru makhat'aniptwa, ukataki uka qalanakax sirvix, jichhüru nanakax makhat'anipta hermana Monikampi yanapt'ayasiñataki. Ukhamarakiw jichhax nanakax yanapt'apxitpan aka anchhitax provincia Umasuyu, aka Lago Titicaca, ukhankapta nanakax uka pachjira k'ankaptwa, hermana Mónica jichhüru visit'apxit, hermanas, hermanos. Jichhax jumanakaxa amt'asipxamay aka awich achilatxa, thakhi walipxiru nanakax mä yanap mayipta, ayuda mayipta nanakax. Comadre Raymundias ukham akakamaraki purt'anwayi, jichhürunx purt'anwayi, nanakar yanapt'apxitaniw, pero ukhamaraki aka Wat'axat alcaldesa, akarus makhat'anirakiwa, Chuwa alcaldesa makhat'aniraki, Ankuraymi, Achacachi, Uksanakat nanakar yanapt'apxitam aka pachjir awichit achilaru, thakhi wali samphiru, uka thakhir yanapt'apxitam, ukhamaraki akans faltasiraki uka volquetanaka, tractoranaka, thakhi thakhi. Taqi chiqat jutaptax akarux hermanos, hermanas, ukch'aspa palabrajax hermanos, hermanas. Jutapxam jumanakax aka pachjir awichita, pachjir achachila, ukar visit'iri jutapxam hermanos, hermanas, taqpachan invitataptawa. Jumanakaxa, jutix terminal provincial, ukat autox utji, ukat jumanakax tumanipxäta Puente Río Seco, avenida, ukans utjarakiw, hay veces tardenaka, alwaxap, ukhamarak alwax utji, pachpa puentetrak utji, jumanakax partiniñ puediptaw, makhat'aniñ puediptaw, past'anipxasmaksa hermanos, ukhamaraki yanapt'apxitam thakhi tuqirus hermanas, hermanos, taqpachani wawamanaka. Y también uno de los preocupaciones, más preocupaciones que tenemos, compadre, es la basura, compadre, ¿no? Sí, comadre, en ese aspecto estamos viendo, al subir mismo hay mucha basura, comadrita. Hay familias que vienen aquí, personas que vienen, botan pues su basura por ahí nomás también, ¿no? Cosa que no debería de ser así. En ese aspecto creo que estamos mal acostumbrados, la gente, de botar la basura donde sea, las botellas plásticas, bolsas nylon, o sea, todo eso. Y para eso también quisiéramos pedir, pues, tal vez nos pueden dar un asesoramiento, algo, para juntar la basura en un lugar, ¿no? Y no estar botando a todo lado, entonces, para eso, tal vez también pedir a los amautas también que vienen aquí día a día, todos los días está aquí. Como ve, comadrita, aquí hay gente siempre, todos los días es eso. No es solamente una sola vez al año ni nada. Entonces, tal vez sería aquí dejar, reciclar, digamos, la basura, ¿no? Botellas plásticas a un lado, las bolsas, así. Entonces, tal vez para eso también necesitamos un asesor. ¿Qué podemos hacer con esa basura también, no? Porque hay veces nosotros aquí en el pueblo optamos por quemarlos también. Entonces, eso yo creo que hace daño también al medio ambiente, comadrita. Entonces, por ese lado quisiéramos, nosotros necesitamos un asesoramiento. ¿Qué podemos hacer con esa basura? Tal vez podemos vender o algo, ¿no? Entonces, hoy en día hay mucha tecnología también por ese lado, que con la basura ya se puede hacer muchas cosas ya, comadrita, ¿no? Así como lo ves el paisaje, comadrita, ustedes ahorita están viendo todo este lugar. Por ejemplo, de aquí se ve Huarina, Achacachi, todo, mira, el paisaje, el lugar es muy bonito. Y no solamente es este sector también, comadre. Tenemos, por ejemplo, el sector turístico, creo que aquella vez también han mostrado ustedes de Titini, decimos, ¿no? Al otro lado hay un cañadón grande que es también, ¿no? Hay bonitos lugares. Para eso también necesitamos igual un apoyo, ¿no? De que la gente venga de todos lugares. Ahorita que están viendo, yo creo que mediante este medio nos van a ver, pues, en muchos lugares, muchas personas, ¿no? Entonces, invitarles también a ellos que vengan a este lugar. Aquí se siente aire fresco, comadrita. No es como en la ciudad, ya es medio tóxico el ambiente, comadre. Aquí es lindo lugar, comadre, como sector turístico. Yo les invitaría a todos, a todos, que vengan a visitarnos, ¿no? Está de La Paz aquí a Chuavi Salaya, es a una hora y media de viaje, ¿no? En movilidad. Entonces, es muy bonito lugar y nos falta todavía ver muchos lugares, comadrita. Y además también cerquita del lago Titicaca. Es cerca al lago Titicaca también, es sobre la carretera, el lago Titicaca, ¿no? Entonces, es muy bonito lugar, comadrita.